Voi chù giocan, mangiare fuori Giung chan, la cena La minestra, tang La zuppa, rô tang Lo stufato, dùn cài I curry, gali L'arosto, càu rô Il pasticcio, càr bìng Il sofflé, dà nàì su Lo spiedino, càu rô chò Le polpette, rô wàn La frittata, cien dan bìng La frittura, jùu chà wù I taglierini, miàn tièo La pasta, itali mièng shi Il riso, mii fàn L'insalata mista Shui jing shalà L'insalata verde Shui jing shalà Il condimento Son su tièo wèi zì Pong tièo shou fà I metto di Imbortito Imbortito Chuang xià Al sugo Giao zhi Alegria Khao zhi Marinato Czu zi Afogato Giu Schiacciato Dao cheng hu zhuang Cotto al forno Hong zhi Fritto in padella Fritto in padella Gian zhi Fritto Chào Sottaceto Gian zhi Affumicato Xun zhi Fritto in padella Fritto in odio abbondante You zha Allo shiroppo Fung tang jing pao Condito Tiao wèi Al vapore Qing zheng Seccato Fung gan Fung gan Fung gan Fung gan Fung gan Grazie.